Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. Rapor komision lanket lor ex-prezidant Larepiblik finn rann piblik azordi. Bann konklizion akablant kont Amina Gurib-Fakim. Rapor komision lanket inn vinn etablir ki ex-prezidant Larepiblik inn servi kart Planet Earth Institute pou bann tranzaksion personel. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn komant lor sa bann konklizion la dan rapor la pandan enn konferans de pres azordi dan batiman Trezor dan Port-Louis. Premie Minis Pravind Jugnauth pou reprezant Larepiblik Moris dan fineray Larenn Elizabeth II an Grand-Bretagne. Premie Minis pe kit pei azordi, answit li pou al New York pou partisip dan Lasanble Zeneral Nasion Zini. Moris inn realiz meyer performans dan Lafrik ek li finn klas li parmi neviem dan bann pei plis favorab dan liberte ekonomik dan enn rapor Institut Fraser. Lor plan internasional, bann inondasion dan Itali inn fer omwin 10 mor. Rapor komision lanket lor ex-prezidant finn rann piblik azordi, bann konklizion akablant kont Amina Gurib-Fakim. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn komant lor bann konklizion de sa rapor la azordi dan enn konferans de pres ki finn fer dan batiman Trezor dan Port-Louis. Pravind Jugnauth inn dir ki selon sa rapor la, Amina Gurib-Fakim inn azir an plizier lokazion an violasion plizier bann dispozision de la Konstitision. Komision danket ki finn institie lor ex-prezidant Larepiblik ti koumans so bann travo le 6 out 2018. Bann atribision de sa komision danket la ti ase elarzi. Li ti bizin notaman anket lor bann sirkonstans ki finn menn le 16 mars 2018, lex-prezidant Amina Gurib-Fakim anons limem enn komision danket. Dan zot rapor lor sa pwin la, ansien sef ziz ek so bann aseser finn konklir ki Amina Gurib-Fakim finn azir an violasion seksion 64(1) Konstitision e ki li pa finn osi respekte bann prosedir administratif pou lamiz sir pie d'enn tel komision danket. Mo kapav dir danble ki se enn rapor damning kont lex-prezidant de la Repiblik. Dabor, le komiser, notaman lex-sef ziz Ashraf Goniah, ki finn prezid sa komision danket la, e le ziz medam Nirmala Devat e Gayatri Jagessar-Manna, finn konklir ki lex-prezidant finn efektivman azir an violasion de seksion 64(1) de la Konstitision, kan li finn pran lor limem, kont bann konsey de bann senior officers de la prezidans e mem kont lavi legal de so bann prop ziris, pou institie enn komision danket san lavi de Konsey de Minis. Komision danket azoute ki non selman lex-prezidant ti azir an violasion de la Konstitision, kan li finn desid par limem pou institie enn komision danket, me egalman, li napa finn respekte bann prosedir administrativ ki aplikab kan met sir pie enn tel komision danket. Rapor komision lanket inn vinn etablir ki ex-prezidant Larepiblik inn servi kart Planet Earth Institute pou bann tranzaksion personel. Sa rapor la, selon Premie Minis, pa'nn finn respekte kouma sef deta ek li finn servi biro prezidans pou so bann lintere personel an donan lakse VIP a lom dafer Alvaro Sobrinho. Nou ekout Premie Minis. Komision danket konklir severman ki lex-prezidant finn azir an violasion de la seksion 28(4) de la Konstitision, kan li finn fer bann peyman de enn montan siperyer a 2 milion de roupi pou bann tranzaksion personel apartir de enn kart de kredi de Planet Earth Institute. Lakomision fer eta de personal gratification ki bien, bien grav. Anefe, lakomision finn etabli ki de septam 2016 a mars 2017, Madam Gurib-Fakim finn fer bann depans personel totalizan 2 253 184 roupi apartir de enn kart platinum ki Planet Earth Institute ti met a so dispozision e ki napa ti destine a enn izaz personel. Depans finn fer Ozetazini, an Grann Bretagn, Laswed, Laswis, Dubai, Abu Dhabi, Lind, Lahongri e Litali, dan bann lotel, restoran, magazin Apple, e osi pou aste bann soulie, bizou, bann prodwi kosmetik e vetman. Lakart platinum finn osi itilize dan enn azans de vwayaz a Ebene e pou enn sezour a Sugar Beach pou fet de fin dane. Komision dir ki, e mo pou sit sa fraz la, "Her explanation that she used the PEI Platinum Card inadvertently on all these 62 occasions is, to say the least, laughable." Fin de sitasion. Komision finn egalman souligne ki largiman de lex-prezidant ki li ti fini ranbours PEI tou larzan ki li ti depanse, napa ti ni larout ditou. Anfe, lakomision fer resortir ki lex-prezidant finn ranbourse selman kan bann lartik de pres finn koumans paret lor so proximite avek Alvaro Sobrinho e so bann aktivite doutez. Lakomision inn osi etablir ki ti ena enn deziem kont antierman alimante par Planet Earth Institute, ki ti ouver pou finans vwayaz, lozistik, per diem, entertainment allowance pou Madam Fakim e delegasion ki akonpagn li lor bann mision de PEI. E lor sa deposit account la, PEI ti depoz enn som de 3 748 751 roupi. Sa rapor ki finn rann piblik la, li lor sit web biro Premie Minis. Dan enn lot vole de sa konferans la, Premie Minis inn souligne ki komision danket inn trouve ki ex-prezidant inn azir an violasion konstitision. Sa rapor la inn refere a lapolis ek l'ICAC pou tou aksion aproprie. Answit, enn komite ministeriel inn institie pou examinn bann rekomandasion komision. A enn kestion lapres, Pravind Jugnauth inn tenir a presize ki se pa bann lartik lapres ki finn menn enn institision lor komision, me limem li ti demann bann explikasion opre ex-prezidant. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou reprezant Larepiblik Moris dan fineray Larenn Elizabeth II an Grande Bretagne. Premie Minis pe kit pei azordi, akonpagne de so madam Kobita Jugnauth. Li pou al Westminster Hall dan Londres pou rekeyir devan depouy souvrenn. Pravind Jugnauth pou sign liv kondoleans dan Lancaster House lindi 19 septam. Premie Minis pou asiste fineray Deta dan abey Westminster ek li pou osi invite lerwa Charles III pandan enn resepsion dan pale Buckingham. Li pou partisip egalman a enn resepsion ofer par Sekreter Deta Britanik Afer Etranzer, Commonwealth ek Devlopman. Apre ki li finn rann omaz a Larenn Angleter, Premie Minis pou met kap lor New York, akot li pou partisip a 77em sesion Lasanble Zeneral Nasion Zini. Pravind Kumar Jugnauth pou donn so diskour vandredi 23 septam. O siez LONU, finn osi prevwar ki Premie Minis gagn bann rankont bilateral avek bann sef Deta ek gouvernman lor prevansion bann maladi non transmisib. Premie Minis pou osi partisip dan enn resepsion ki pou ofer par Prezidan Joe Biden. 30 er avan ki bann Britanik al Westminster, akot serkey Larenn inn expoze, bann milie bann dimoun inn deza fini koumans met lake dan lari dan Londres pou al rann enn dernie omaz a zot Larenn. Moris inn realiz meyer performans dan Lafrik ek li finn klas li neviem parmi bann pei plis favorab dan liberte ekonomik. Se seki pe dir dan enn rapor anuel Institut Fraser ki finn pibliye sa mwa la. Rapor la finn komante par bann media lokal ek internasional. Dan sa nouvo edision la, institision inn etidie 165 pei. Konklizion rapor Institut Fraser, lekel apel Economic Freedom of the World 2022, finn pibliye sa mwa la. Bann politik ek bann institision de 165 pei ek teritwar finn analize. Lindis finn evalie liberte ekonomik sa bann pei la selon sink kriter, setadir tay de gouvernman, sistem ziridik ek bann drwa de propriete, enn mone senn, liberte komers internasional, ainsi ki reglemantasion. Lil Moris finn realiz meyer performans dan Lafrik, li trouv dan premie kategori pli lib e li klase neviem. Sa rapor la de Institut Fraser, li fer resortir ki bann dimoun ki viv dan bann pei kot liberte ekonomik li bien eleve, zot zwir d'enn pli gran prosperite, plis liberte politik ek sivil ek d'enn pli long lavi. Antet de sa klasman mondial la, nou trouv Hong Kong, Singapour, Laswis, apre sa ena Nouvel Zeland, Denmark, Lostrali, Lamerik, Lestoni, Lil Moris ek Lirland pou konplet top 10 de sa lindis la. Deziem faz lexersis anrezistreman bann elekter pe demare demin, 17 septam. Enn sinkantenn bann sant pou operasionel dan Moris, dan Rodrig ek dan Agalega pou permet bann elekter si zot nom figir lor rezis provizwar. Sa exersis la pe kontigne ziska 1 oktob ek nouvo rezis elektoral li pou anviger apartir 30 novam. Premie faz konpilasion rezis elektoral finn fer an me dernie. Pandan trwa semenn, bann ofisie Komision Elektoral ti siyonn diferan rezion pei pou anrezistreman bann elekter. Ototal, zot finn vizit 317 000 fwaye. Bann ofisie ki ti prezan lor terin, a Moris, a Rodrig e a Agalega, inn kouver apepre 317 000 mezon dan apepre 21 zour. E la gros, gros mazorite bann elekter ki dan lalis elektoral, nou gagn zot pandan sa lexersis de port-a-port la. Apartir demin, se enn nouvo letap ki pe koumanse. Enn sinkantenn sant lanrezistreman pou ouver dan Moris, Rodrig ek Agalega pou permet a bann elekter konsilte lalis elektoral provizwar. Sa lexersis la, li pou fer lor de semenn, swa ziska 1 oktob prosin. On demande maintenant aux électeurs, électrices de l'île Maurice, de Rodrigues et de Agalega, vinn ver nou, al verifie si ou non paret lor lalis elektoral provizwar. Si li pa paret e ou panse ki ou elizib a et enn elekter, fer ou devwar, al dan bann sant la, al anrezistre zot, parski alafin de lazourne, nou tou nou kone, dapre lalwa elektoral, si ou non pa paret lor rezis elektoral, ou pa kapav vote. Bann sant anrezistreman pou ouver tanto ant lindi ek vandredi, ek gramatin bann samdi. 80 ofisie finn mobilize. Verifikasion kapav osi fer atraver servis mesazri Komision Elektoral ou lor so sit web. Dapre bann dispozision Representation of People Act, rezis elektoral li pran efe le 16 out sak lane. Toutfwa, an rezon COVID-19, kalandriye la finn bouskile. De se fe, rezis la li pou anviger le 30 novam sa lane la. Petision ki finn depoze par Kader Said Hossain, kandida ki finn gagn bate dan sirkonskripsion nimero 15, finn aple azordi an Kour Siprem. So om de lwa inn konteste enn mosion pou reze sa petision la. Bann deba pe kontigne koumansman oktob. Bann diferan parti konserne par petision elektoral dan sirkonskripsion nimero 15, Lakavern Phoenix, ti dan Lakour Siprem zordi. Kan kes la finn aple, Met Robin Rambun, ki reprezant Kader Said Hossain, kandida bati Lalians Nasional dan dernie eleksion zeneral dan sa sirkonskripsion la, finn opoz li a enn mosion reprezantan legal Komision Elektoral ki ti pe demann rezet petision elektoral. Sa demann la ti fer vandredi dernie, apre bann argiman Met Rishi Persem, ki avoka Electoral Supervisory Commission. Li ti dir ki rapor Deputy Master and Registrar konfirm viktwar Gilbert Bablee dan eleksion novam 2019. Pou Met Rambun, demann pou rezet petision elektoral li prematire. Bann ziz Benjamin Marie-Joseph ek Ratna Seetohul Toolsie pou ekout bann argiman bann diferan parti le 6 ek 7 oktob prosin. Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion an vizit ofisiel dan Kanada pou partisip dan 10em Pan Commonwealth Forum lor bann kour a distans. Leela Devi Dookun-Luchoomun inn resevwar pli ot distinksion Honorary Fellow of the Commonwealth of Learning dan Calgary. Konstriksion enn pon ki apel Warren Truss Structure dan Ebene inn benefisie expertiz indien. Kou sa proze faz 3 Metro Express la, li estime a 4,5 miliar roupi. Lazourne internasional proteksion kous ozonn, li observe sak lane 16 septam depi 1994. Se enn lazourne ki ena pou obzektif sansibiliz bann dimoun lor proteksion lanvironnman. Dan Moris, plizier bann formasion inn prevwar an sa sans la. Lor plan internasional, bann inondasion dan Itali inn fer omwin 10 mor, kat dimoun inn disparet, parmi enn zanfan 8 an ki ti dan enn loto avek so mama. Bann ponpie inn resi sap mama la, me so zanfan ankor porte dispari. Anou get nouvel letan. Aswar ek demin gramatin, letan pou mi kouver avek bann lapli lor bann terin elve. Se demin apremidi, letan pou zoli, soley pe leve demin 18 er 4 ek li pou al dormi 6 er 4. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.